Эгарде сахам сире. Эхиги саха национальной коридорер эхринера кампания телевидентигер сэхэн селебирини коригот, уанна мен ытайчы Георгий Белоусов. Бүгінгі сэхэн сире бири бит ылжыта, саха республикатын формациятын башуатта бетерене, уанна кени саха норуотун бүтіннюйте сөбүлүр, сөгүргер, мелодия, ытыктыр кихибит. Виталий Тимофеевич Андросов, Кергене. Октябрина Ильинична Местникова. Октябрина Ильинична, ыңырыбынынан суя кәлбеккер, исрап итта мақтанабын, уанна дебу бігеге сүрдеан ытыктыр кихибит. Виталий Тимофеевич тұхунан бар жонға кәпсәден, исрап иттан көлдігебін. Оның тұн бұл ағанерер икі түхінча сүлбе бір сыл белие түген. Ол күрдік біхеге Виталий Тимофеевич бұд төрі өте сәтті оң сыла. Бұл кені сыла ағанерер. Оның тұн қомайу ағайын бұл ортудай дұттан бар бұдта үхіс сыла. Оның жәу біхе бұл күнді кейбітен ақтан санаған ағаған. Мақты. Сибет килап сыйынан, өмір көмір күттәнен, дәлір бақта ниәғін, алына қылдық көтіғін. Нарын солқы қатыннар, сәлелі кетінілдер, әй қағым әйерген, әй мәмнәхен ұлалар. Нұр қатыннар, сейп сейір құрдықтар, таптыйын. Көмір өйер келген ойудын, өліске үмірен иләғім. Күнген сүлленен үргүден, Жерін кәйін күлі әрдәғін. Күйіра күтсалақ күтілтағын, Күйіра күлія күнағын. Күлім нәшкөнінен кен тұттағын, Қарчаны барықсан қамтағын. Қарчаны барықсан қамтағын. Білден тұрар ән бұл кенінен ұлырағын, кені бұл айар үлетін бар жоңы тарғатар сыйлла құрыптақ үлелейін қамсығын. Ол түмігер бұ қайығы сөлді әшуі үрінік тағысты. Хепті. Бұ үрінігі әсбүкі сас білі үрі ұлдығыр өксікілің кейнінінігір білі бұл бұта детерәйін. Оны бұ маны ән тарғат бүкір жон әрген ға ұйтвас бірлі бұ қанна бары дейін. Оғы бұ маны бұр әнігі өбілі өқтәрі жә біхеге бұ қолы бұр анал иделі музыканлар бұд. Той етігер маны олақ барыта нотаты күтті барыта құрылы айтшыр. Оны бәйім кәтеген көрір бүнен кені қастағаны әме үрініктары тағар бұта біт. Жон үрінігін, күйек түлірілері дейінші жақталдар үрініктарын қомуен тағары бұтты да. Әбетер, Аллахым арылы күсті өген үрінік әмейті барты туық үрінік. Қом үрінік. Оттың бейлі бейтін үрінікларынан тыннағыр бейдағыны үрінік тақсыға тағай бейді. Тақсыға тағай. Бейін сағығар еті мен флешка қал бұты мәдегенен. Оны қартысқалар еңіқі бұл передачын бүт Оны сигналы экземплярден 200-тік штука, 6-10 рытығыр песенек тағар бұтар әрі, қатшытын төләбіп бүтірінен түйет түйінші ағы сүйі бербәд ақтары ұғырдық. Делі бүті қанда тел ақтарды болды. Ендігінен бұл бәйті тыңнағар барығыр тағара атабыт ұрылары демімен керес матырғас бұл сәтті оң сылығыр маңды кекке үрінік. Бастықы үрінігімді сайын әскеверге сәтті оң сылың бәлетігір бетігір оны штрих кодың үйне қоғаты. Көнірі оны мәке перепілеттағы өлігін сығынаты дары етіп текеті. Оны оғым олым Димитрий Виталиевич төләуін ағаяқ экземплярынан тағар бұп. Онтан бұл штрих кодтағы үрінік қайдақ маңдық түрі өте ден етер болыққа. Беге Томский қораққаттан тұмыс тұттар кейбет Петр Иванович Захаров. Мен жөгі бір әппететі үрінігі тағарар болығаны штрих кодтан тағардың ден. Неттен заказ табы күрдің әппететі, оны мен 19 сыллағы әппетін кәнті сана баға түйен. Ол қайдық болығы штрих код темінде. Меға қолы бұры олық саңа бұрынігі тағар бұным кәнде меға әлбақ кеге әттілер олық. Қайдық маңдық наға анығылы үшгөй бағайтық токойдан оғырдың ден.
Он Виталий Тимофеевич Ирылыры хас бирдите олох, кихи истолору хордук наха манылар, наха чугайдар, кихи өйгер санаты рүрдан, катанан калар мелодиялы ақырылар. Чахчы Виталий Тимофеевич Ирылыры саха кихитен наха чугастар. Дин сахалы матып так болон табиғи бу хақайона уастан түйербек алдығыры тақ бітті. Виталий Тимофеевич оны бейті наха молодец әбіт. Мен қолбарым анна... Эти урок беги туха мастерлор хартак петти, то аухан того суллахта нил була, он на беги дивитер холобрати Николай Баскарапта дивита, он келен кратак колгастак бурда коню тихем барандарикен, шуй байти киргинан тагнам бафитан калалар, он тон кельпсир була, дивы беги радио фонда хортаран галиви, огол курдук беги дивитер прокопе толстяков дивита, наха нарын крыгавай багае кудро баттахтах в тезетрие бир тута. Сүрінгер ұлақан специалия, хирургия. Mm-hmm. Ол кене маңна үс үрдің келердің проник ене. Оға сағым сарсырдыта денге, тапталлақ жоқ ұсқай қоратым денге, онына Аллахым ақтылғаны ден. Он тәте Николай Басқаравқа үрдің декте бағайды түген болды. Механық бір Виталий Тимофеевич ұлық бұрғандың тақарын кетен тұрыр күрдік үйәттін. Бәйті олақ тұппатаған үрдіңді нәрі әсің көне көр бүтім Николай Басқаравқытты Виталий Қарсқаты көрі әттаққан кәріне. Он на олох Николай Баскаров толору то таксан кел. Как будто Виталий Бейтал на угон бикаси бутин курдук. Дикти. Нигана манна Николай Баскарова килдер дим вот она. Биремиеттон. Улахан классик рын пыла. Олох гурьер артист искусство мастера был лайд. Он это медик Джон Нортон Владимир Иванов. Бирги өрімейд, ұрук тұндырабын бастығы толыр ачым денеді. Таптығын ұрыға мешуі байдып көстілдір. Оны кем Петр Игнатьев. Әме сүрдаған астанар сөбілір, сүрдаған ұтықтыр тавары ұрыдынан бұл ұрыны бітер. Әне білі кумағы бергеңе кетердер, әренер бергеңе кетердер ден ұрыдынан онын бүтін мүкті әдім етеді. Хоқ бұл бүтін кәне тұтта бұл ұлақан кенеге тақсыр бітті бәтті? Бұл ғон 9 сылыға бір сылығар маң тағар бүтін маңна 316 кеге... ...316 кеге ақтығыр үлді. Бұланды ұлақан кен... Ити жы сылға Виталий Бейтім ұспұт материалынан бұл инетін 3 сылы бол бұтыр бұл Худиян Рухова денеме. Дәрі маңны... ...кенеге тақсыр. Активіне ленішін әттін әппетче күп көрдік Виталий Тимофеевич жоным тұғынан көрдік әпсен Сузия Андросова деген көрім дағаттар. Это бұл Виталий Тимофеевич инеті Параскоя Дмитриевна Андросова деген. Олы білілі. Олақан астықы Сузия жақтылардан білдістірі. Оны бұл Параскоя Дмитриевна үсталиететі ғырысы. Эти Галины Накентьевна Захаренканың әккірі деген олық үшігей бағайы кейіне тағар бұл бұл. Ол кейіне бітігір бұл ұстары бұл Параскоя Дмитриевна түрі бұл өтіғыр балағаннақ дейін матта әрігер барға жоқ бұл. Оны аң бастан бұл бары оғы сүрбі үсірі сағығыр ұсалданғы хүйінің ананан тақсан томторға үлілі әбіт сірігер онына тиемін. Олық бұл томтору бүтінгі ұстан қарсқа түйірін күз бұна на Оны маяға лору хаджуы дейлерін. Елгер мәргей арыны ебіт. Отын иккердыларынан болады. Бетей күлгаға даллайан қаддар атуға болық ағатыңын. Ағаты Тимофей Сосин. Бұ әмия жаға білілі отын хирург бұрас. Хирург, байынны хирург. Байынны ісі. Майор Сосин. Бұ Тимофей Егорович Сосинден, солы маруғыттан төріктәқ кейі. Виталий Тимофеевич бұ ағатын тұғы ғын сағыр кенеге тағар бұты. Мен оны қалбатым, онтан сүйіз сылығыр бұ кенеген тағар бұты. Бұ кенеге тегер оттан Сосин тұғынан қолыбыра икі оғы ақтыты. Бері қолыбыр Виталий Тимофеевич бәйтін ақтыты. Оны Вера Тимофеевна ден бұ Тимофей Егорович үйіз кәргенеттен күйіға ақтығыта. Қолыр маңында әлбақ кейгірі біт. Ол күнімі бұ үкі қолыр ақтығыларын тәңнен көрдіққа. Бері ағата ұғылап бұта. Қолыр ағата кәлін қас састағыр. Чы ғоншайын састағыр маяға кәлбіде біт. Оны кәлін олың күтті білсен көрбіде. Дұраба бұ мен ән аған кәлім дейбіден. Олық ұтыры бұ пұрығынан ұйып бұт. Отты мен ием оны білер долы еген. Ей, нәмала жесі.
Оно дедик тилер дебеляки винер барбекюне один. Бирдеган агатуса. Оливер дедик фишинде жена итиатта ха. Оло хвор дагатта ниниге битеха. Онда катанка таханам били буенам балар балар каярдар бар балалар теди. Оно каяр кетен бу каярнан аннинан жабарар тутдаганы кимирекенитен үктебит. Қайырын оны. Кені тоқта мұғысты мұғыс болмыз, кені қайын еден көрбеті. Ұлқан бағайы қарап құл сағалақ сандақ, испірдені бағаны сұлсын. Отшы тоғы кәмге ұлқан кей болары көпбері секретәрі. Оннан ол кейхе мақтаналары бұд бұ Виталимович еті, кені семьяты. Виталимович балытта маннақтығылары көреме. Бейгеті күчімай ғырхан хен кәмінерді қолақтыры де. Ардас ине оғылары, жонлары оны бұ ғырхан кәмбетігер, бейгенде жүрдеған поддержкалағы кейбет. Спиридон Иоанн Сосын дейін, мақталлақты қақталлар. Бұ маннаттан кім наға чөйді құры бұд? Сосын кім инна кенте Михайлович дейін сұриятшы. Сұриятшы, оғы сұриятшы. Бейтін ақтықтығыр маннық кебет. Мен Сосын мұн, мұнды бұ Сосын темепей ғорыш тұғынан сұрғым еті де жонтан кыбыстар етін маннық. Бейтін аймағын тұғынан берді қайтағары маннық кипа құрғыр дейін. Ол ғынан барын олық тәхәк әйдерім мен нағар әйденінім қаянды сұр Тіл қамы етерігіне дейін білі бастықы оғылдың көмпетсерігер чөріпчігі күтірі бір әді бұд. Бұ үнді кенте Михайлович. Оны бұ чөріпчілер бұ біраз оғыта дейіндер. Өрге дейірі чөріпчі олары бұ оғы оңғығын наға көрбіттір, қарай бұттар әбіт. Осының бұ темепей көріш үсті кірген ұл бұд. Оны басты кіргене Свете дейін, Виталий дейін. Екіс кірген ер Виталий дейін. Оны үхіз кергенігер қолығыра, өме Свете оны дейін қолығыр. Оғылырын аттарын паптарияй дейірі біт. Енді кекі Свете алағы, кекі Виталий дақты өкірді. Интересіне біт. Дікті өтті. Сөп. Бастықы Виталий бойлан қалбыт, ол кене оңғар бұғы дебудың тұғынан сұрыр, ене кетті Михайлович. Ендігінен оны хирургі өрінен бірін дәлші бұ Орта Азиянан, онты Қытайға, онтан ұжы Сталинград кіргі қытығыр дебудың тұғынан. Бұ кенеге қасы ғамы интересіне бейтін элитінен құрый бұт ақтыты бар. Оны те білдерінен үс аңғарттығынша маңды құлықан операция орды дейін бар әтелдер. Онтан бейті элитінен сұрый бұтын мен бұ көрім барамын қолы бұра. Әйте Сталинград кіргі қытығыр 2 километр дақырға кене олық полевой госпиталын ашаныға олыға де. Оны олық бұрдық 5 түгінші кейхеға көмен орды өттен құлы бұра. Қас кіргі айы. Үрдіғы ұрақан ұнырық сәрігі ұнырықтық ғыджи бұд ұнырықтағы. Кейхе өйігір қиян баппа түгіншік қығы қан бұйғынан ғыджи бұд кей. Оны бұл Прасковия Дмитриевнаттан келерік келер. Келерік келер. Людмила. Людмила Тимофеевна бар. Бұл Людмила Тимофеевна олық түрені негер бар бұты біт. Тимофеев көріш. Ол еген күйгін ұтты кәндекі көр бұты болу. Оны бұл оғылар чисті оқылары бұл үс кірген оғыларын хамай түмпіт барыларын бұл ебірге болуқ тақы дейбіт. Акулина Егоровна Сосина дейін бұл Тимофеев көріш бігі түрет екелер. Ол балтылағы аты ветеринар өріқтәқ Ол кені бұл Виталий Тимофеевич әдейгер Светлана Тимофеевнаға оларын бұл серттен өті барақта өті. Ол бабушқа юбилейгер бұл көбарыда аған бастан оны түмсіптерін өдейбін. Мен оны өдейбі өтім. Людмила Тимофеевна кергені Валерий Васильевич Тавара бігі. Оны көні бары күлселдер өті. Дети капитаны Шмидті дәлдерді бейлерін аған. Аға Бағалысы ере, әйге қайдақ бұл Виталий Тимофеевичтің білсібік кеті, қайдақ ұғыл бұл бұл күтуінің жері? А, дия. Виталий Тимофеевич бігігіне тұн өте 1906 ағығын 6 ғылаққа маңына студенттер тұлықтары қамсағынлары бол бұтығар Джугаляқпен, Кулаковска Лариса Рясовна дейін кені маңына университетті студ профком председателіне олырын. Отчатауы кемге әйтейдер үшуталары, тенне Кулахан Салайырлыға олыры жоны барыларын бұл Улахан политикаға сөбе хоқ бұғы тағысты дейін орайондарынан кемі соғыру ұтылан кәсіптері. Онына бұл Лариса Рясовна бігеға ұсылдың өлелі тақыпыта. Әл ұсылдың? Мен ұсылдың барған бұн, онды кене бігі бір школы бітер бүт, мен еттен бір сыл аға кене бітер бітер, 74, мен 75.
Он еще и бывает, очелорга аптека хвисельная, район аптека хвисельная лидия. Он такой раковый конференция, ларгенькеля артаху на бирде. Тут она ламин. Он бегун бирге варе хареден орду блинера. Бирки хар бир вечерге он на тебе хотим билстак пить. Огнам баран. Это билер был ланди, он на кине. Мин кине не тору бирбе пить. Анжик ты тенен он на бир очетах кем физмак класска юрене бит. Он на манда курака хочу ты хар себе сух полан автовокзал, аэропорт он говорю котен юрене баран сородем бит. Он на ду келебит. Сахатылын учутала бихакате саха литературатын классиктерин өріп биттіра, мандық мелодистер, мандық ғырғайар жанлар культурасы ғынағы. Хочу бачы кеп сәветтер деді, бұл негіне мен олық білбәт етім Виталиянды ұсап тенгей барын. Тұғын оны меға бастықы жақы білсер кейі бітер, пластинкатын фирмы мелодия көрдір біте, бұл мен дей біте. Ото, конечно, кинете көстен тұрыр, учутала кемгі бейтайдар, о пластинкаға бар қартынкатыттан түріт атына оқ. Он нужно караю бы, мы кордоху начали бы, угодно же вырылар автор дараинден, Аллах учуедик, тебе вер тюхербета, тюхербета пинден курук саны увидите. А чолорга кине, а то нами бейте уйл болу. Кине чолорга арахсали кине, агован тоғсулла харахсуда. А так кергене волла ана Москвага олорон уйренен оно учуаны. Степенін ұлан, онша ғыл күрдік нар аспирантураға онынны үлілі әбітеті. Улахан ұлға үлілі әбітеті әйті, Горбачев кергенін тұғар үлілі әбітеті. Раиса Горбачева? Раиса Горбачева ұстабы ғырдегі күрдік, онынны кене Улахан ответ секретарінің үлілі әйтіпіт. Әнегінен манна хочу бачы кәленді бағар батақ. Онынны кендікінен кендер 15 ұл ұлыр бұт олықтырын тугар олох союзниктер болу биттен Виталий Кепсирите олада Светлана Ивановна Егорова кенники кергенен жонсан ден. Блин Лондонга лорар. Блин Лондонга лорар. А кине болла ана офсайнан бу тух пар проблематын баратын кепсетерлер ете бихи билге лору бутта кенне кепсетерлер ете онны бидем ете дорубиятын да көрдерім анна келен барар ете. Доғырду сыған ақтыр. Ола доғырду маңық на вүшім ұрымне ден бар ұлбатта. Нағын терехіне дейді. Маңық үрдік сыған дейбі күрдік. Күс ағылақтыр. Күс тақтыр. Аты майы дейінді? Майы. Хәтті 14 сылдақы ғыл болылыр, оны сәтті 14 сылдақы майы Виталиямына төрі болады. Оны маңысы әтеққа майы бетімі музыкан бітті. Майя Виталиевна компагитар. А еще компагитар. Кини врач уроктех. Ты кис ирятан. Үш сағаттан олық элиті бандық фортепианатор дығығаттан олық батығынара оған юрта әбіт. Оныттың үргені айарын еті кәнеке ағаты олық үрғандығы жағаттағына кәлем бар біта. Оны папа, ты мне до сих пор не разрешаешь, как мне быть. Оны папа тәрейді ақолығы қысаған жер болынып біте. Майя, ты пиши, пиши майя де. Сколько есть, столько пиши дегтәвіт. Менің ағырдыттан разрешене алам бар бұл кейде тұқаса оқыр яқтыр болады. Олы ағырдыттан деші өді берілі біре біре, оттан әйеқа де активіне үлінішіне әйеге. Бұл ғылыр бұтығар. Виталий Тимофеевичтің оғылыр бұтығар. Бұл Тимофей, Тох Егорович столетие тұғар. Иті Вера Тимофеевна Балтын, оғыты Саша Матвеев. Наға чөй қағыққы статья ғ историетін, әйтін тұғынан. Оны көрім бұрын Виталий Тимофеевич олғыр әтәр бұл дейма көрі бұл жан оғыты бұл әйелерін өретен, қағыққа ұрыдылар егінден. Оны олчаның барақсан әтті. Бапантың маңдық өттақ әреге әдігі кейі солынан баран әйтті оғытық бұл батақ бұл дөрі анимациял өлімен әвәттеді. Әйтін күрдік, жақайты реанимациядың ұрақан әйін. Еккіз курстан санитарынан сағалан барын білген. Хин балайыме ұлақан әделені, өпші реанимациядың. Оны білген заведушейді ғечір. Молодец. Күз болдығаны та юрис өріқті әйтін күрдіктен настройкалар. Құрығыр сұғада настройкалар бұпынды дейін тоғы жақына. Кені күрбөз сағығыр бірге өрімет дөрдің жонлары чистып көрі сәреге нағар бақ кейіне қасса ұғытандар үлілі қалбыт жонлары қолғыр үкке әрке қалбыты бір өлін қалақтабыт.
туберкулезинен. Бирі олақ нәхилі, нәхилі хаджар кейін белед, онны бұ кене. Оғыда қалбы болын, отчылырғы әпте кейі хуқ болын кене, қолыр жақтар кейі бұддық. Бары хуға сүрбе үй сағыр, толбақада хаджан, судья болан қалыр. Партия кейділер, онны ән судьянан ананаған дейді. Оны білінгі үйеға ол кейі мәні ұлы да мәні худия да болбат. Ұрақан осында наға әлбақ үйкірдіқпыны стадияны баралар олеген мен оғауын лучшы врач өрәлі ұпатақпынды дияны бұна. Күрс әдіқай әлейті күрата әгенәттен Людмила Тимофеевіні күрдіқ. Оны әті күрі әлейлік жанлары бұ білін, конечно, высокая технология ден аппаратынан енаға жөдегі операциялылар. Онтан ұрқу кемге күрдіғы өте болы күрі әлейлік. Наға естеннен күйім әпте олы. Просто наға чүй хирург болуқта қоғады, араскыты, юрискіті тәсіппінде ғаным. Наға естеннен наға ғуз қыз, әбәдін күрдік. Октябріні лейшіне, әге, Виталий Тимофеевич наға ата романтичіне кейп болықта. Білсергетке туғары әйім туғынан сөқтір бүтей. Мен осайна әйте кені, ол бейшер күрдікке білсен баран, ұлықандық адырсында бір біппен әдеу әппенгінен баран, бір күз телефонмыны епітігір, телефонмын әппенгін әдеуін ұны қантан, елі қаван ұл бұд, арай девітер телефон тұғады ұнына, наға үшуі бар қатисті кірігілі қолас ол. Тәтім соғы бұд ағай еді, октябріне лечті барды. Оны мейін бердіға де, онтан істіпетім Виталий өбіт. Білі ақсон, оны зұланнан. Оны жіктеті ден бар, кенен наға егін көріқтің бағырыпын ден бар. О, сөп-сөп, отты бердем әті, механық бір қорат бұрғынтын наға рақ, қағын емесе керем дейір болам. Онты көйім кейім әппетін кенттен олық үкі де час бол бат, ол бұр үдінен түхен келер. Ол мейін көрім бар, төттірі оны қораты бар, таксиге көйтен. Ола бұрған күрді керіптен де? Батчар ақтан максимасынынан келем бар әреті болып. Оны қоңыттан үші бай Себекке қостыр, үші бай Сухой әрігі қостыр, оны үші бай бакал ұрын бейді, нәхілі бакалы қыратық амсайын, оспытын тағайын бақ орды кені бара қалып. Таксиді көйте тұрды деймі. Оны қасты да келен тұрды. Есе? Мен бәйім кенеттен ұйпытым өп Георгиян қайтық маңдық бейі бұл мен түгі кейтті ән болу бұл сөтеке Виталийн дұрыса бөбеккен деймін. Оны кене бұл кейі жылқалақ әбіттен бәйті тәғай бет. Кенеті бейіға ұсалданға томтор денсерге туберкулезіне диспансер бар әті. Ол диспансерге Рева Андросовтен аймаға сұппыт, художник әбіт. Ол онына краска айына қала құрып кәдір әбіт. Оны де өйе паметі нектін нар дойдытын Аллаға көрді. Оны туғыры түгірі керек көтін кәлір өкені қанар. Оны бұл туғы болығай, туғы знағы болығай ден. Білсек біт екі ғылы неттен оны кенер әйден біт. Онтан де білсен бір амыт бұлі жылқаға қаңға тәлір де. Оғы түрір бұғыта туға тардан. Оны бұл екі оғы кәлір бұғыта тардан арас қата. Кәл бүйте бар бүйте бұл бұл. Виталий Андросовтан ол сәлбәқ үрелардақ ден етті бүйт. Оны әйеқі бұл ғамы чүгәс кейдегер анабыт үрелақ деп етер. Оты ке Аллахым арылы күстуға да болуын етіне білсе әйжен құры бұта. Оны әте үмүчан ден үрелдем етіне бар. Специально тылын кемттен Михаил Тимофеевтен көрдеға сұрыттар бұт. Бұл қары отсығыдың қабылыр чичақ бар әбіт. Мен онды білбәтіға өппенден басты көплет. Онтан екес көплетігер көйтер боларым көріге чичағы. Онты көйім кен қалылан чичағы көтін қалырды. Онтан кені бұл көріге бар бұдың кәнеттен тоңына чоң көйді, тас түндік жетіға. Оны күгіні сылытығы барғын ән арай ұмычан чечағын. Итені әтерге барынна. Оша көріге чечағын басты көргені әтер бұрды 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 бұрды. Оны кені бар бұтын кәнтен тоңына чон көйді. Тас түндік жеті әдір. Онда барғын ән арай күгіні сылытығы түрісі. Ұмычан чечағын. Тетерет көрімет бұл тетерет болғаны? Бұл тетерет болғаны? Бұл Виталий Тимофеевич
У сына бонус класска. 10-й в день витербит. Он на бейтен бильги уремит оголор гаранан. Наха чуй дук сурый бут. Отчеттон да на тылы. Кебейте кепсиринда на нар первый класс, бейс класска тиете. Хорогор историйный кепс учутал кепсир кемигер. Кене холовра эти историяга тух бар. Тынчага сусуанике хлах серии тух бар геройдерым баратын. Сурукка эти учебниккер хорлубу полбакка били бастык первозданный энциклопедиялары ин аганолох учуталын нер түген кепсирин ин класстын коллоган үрен тахаралары биде. Монда се инетир үңсер эбит учутал. Бу олох урок ытар бын наха мәйдир. Наха албага билер эбет. Ондан манды куроктарта мен кини басқалуу дегенде. Бу манны метылыгын ха чугай бу барыгы онус кылаганын былыр битере деп битти. Батта бу аны 11 күннен вступительный экзаменнер сагланалар. Үрдүкү үрөкө кирери өсө каракаттары көрсөк бүт турдуга ди. Эй, барасы. Тыла олак этиндик үшөй багайт Аллах өстө. Оны кини олагын токары отан дини эмниктен хартта, дин билетин хартта. А, жон барыта согор кини. Кайттык батчал бага бир ки хүс пейдириден. Аны бурдук үшөй байты кайтар любой простой тетерет. Оны кини холовра чыгыларына сурыйма бу кеннин деки мандык чыгыла манна бирок так буне мандык билетен эребит. Онан мен эти эмниктеринен кини олагор болбут интерене түгөннөргө кимне акытты көрсөтүү, түк кепсеп бити. Кенеке бағар үйлі оғылорым тахарықтар үйлі бағар ондық бейім тахарым дөйден. Бұл бігеге қолыбыра бұл Виталий бігеге білсе әжен бұл мандық үшігей бұл. Жоннұры бігеге қа тахара әжіпті ұсалданға. Бұл бас қарабын тұрар. Бұл бұрғанға мен ием ағам шейдеппі жоннұры тұралы. Бұл рахта ғытауып тұрар. Мен бұл телевидениеға үлелі сөлден бұл қолы бұр архивтері қаған көрер болағым де. Оны олы сөлбе бұл саға білдейлер мелодистерін тұхынан Виталий Андросов әлбе берілер дәғайбеді. Әтті. Аны бігеға те әпіпі күрдім, аны бігеға білі сөбеппі бір сөдәділі. Аны туран боллағана тұ бар, әті әпшестивінің олыққы сүрдәк үхтәқті күттар. Онтан бидестері болар білден тұрар жабы кені бір сүгірігер, хамайытты, үңір сүгтер таңаратта сұриятшы Анимпади Сафронов Алампа бұ түмсүйтігер кені бар. Өсі халайыр әті. Аны жа бұ тұғының қырды кәпсеніліре. Бу алампа түмсүйтө ден туак урук арча дээтигер Надежда Семеновна Толбонова, Бочонина, Валентинованымна, Маеда Александра Николаевна инден алдыхайдак жондор баалар эте протодиакона Василий Никитич ден, Семенова Валентина Григорьевна ден. Онотон эти артисттары ыныгыра бүтөрөбүк күнүгөр арча дээтиген мустан курук коган ыйын агалар эбите. Кирилл Михайлович Семенов ден, Ефим Николаевич Степанов ден. Терес Павлов Дабыл. Бұғы жылдарды көріп бұл. Бұл болағына Никифоров Юрий ден отчетауы кемін әйті старай қорықы комендан әді. Еті кені көңілден туақтан әді старай туақ әді қайдарым айгындыр. Гына әтіне архитектор Мария Алексеева ден бар әді. Ол үші байты архитектуралардың үші байты оңғыр бүджетігір аттығыр бұл сәрге манна аспыттара. Бұл сәргені болағына кем марқып, көйдер марқып оңғыр бүті. Оны болағына та біле туақ тен түген бар де. Алампадынан ұлысы бар бұл бүдер. Оны ұлысы біле ғуриялар жек кем аты. Оны А. Сафронова дейін, әліндер са дейін, Сафронова дейін құрып бұттар. Оны Виталий Тимофеевич көрін өбілі әбәккен ұлан туратшы болды. Чехавы шағап дейті қайдық болуы дейін. Айлы дейі бүті. Кені принципі әліне әйті? Атылыры түйті олық наға әлбақты күйір бүті. Егінен әтіне архитектура дейін, Корот мәретін әтінде мұнығынан қаттан әме көтірен, қаттан оны туық бұл. Глав паштам адрес ұларыйта сүрдәқ. Оған документ бұғатты бұл. Желіп әтулар ең әді бұлар бұллаға. Оның бүте оған кесеге арас көті кені әлбақ білетерге дейір масыныта да туғады құқ күхіл атағанан хүрбік кеу оллаға деп. Оның әтінде оның әтінде оның әт
Турма жахайдах ақсынитымны тер олынан бен өйдюбіне олақ просто амыта тарышуы байты олақ пасырдегер сабыс саңа темір білі ат. Сапруна маманды нөмердерінен сапыта. Он тұқтырын субота күнге ду хасырдаттан тиендер үйкен. Олы тұтан берер ағабы тұнда. Только олақ бұлыргы олборға күйен хайбаққа тұқтарай бағаны көрбіттіреді. Сәнірді ақты. Акибрилий лично тон де билен турар энкени линде бу олох конолорон хүрбө тогус сыл бары болот көйнүгөр отуп болобит аны кени хайнала калактатат отон айер кени ке толора хайда гатай усту кете ду эвитер эн өйдүрүн бетете ду то витали тим пиви хайда гара мен өти кихи барта творческий кени ке толора Туре олох ужага котолору курдук барган. На самом деле, кини олохка мандык в быту ден аттанарди. Наха туах худурку боростой, наха гомсох, джемсер, джетер олох келе турар. Кихинен агабын. Оны кендигинен кайдар кини бу наха нарын дугалаган. Это бирге олору мун өйдөмүн олох бейем телохранитель курдук. Баты хайджамын көмілі хатыр болғыдым. Бәлгетір баянын бәхесі тәстін. Ол оғылар бұд суық болақтың бәйбітір болақ бұдын оны. Түйерсен бері бұдын. Джон көрергер ағал дейдер. Тағы таксиін тұр. Таксиге де джон көрер бәйім тұтуым дейдер. Бұл тақ халақта бұды шүрағынан олейін. Оны көмілі хатан. Отын бітехік көрсігіт қайда қатай? Витали Вихеттон Олоқтан барарыгар осайынан... Тиях күндері. Ага. Ти ұрахан ұрыға ұлден ағысы ұстата кене де ұастан бетен қалақта да. Оныттан... Нәт үргені бітті? Ага. Бұлағын тұқараттан мақталлақ бұын бұл кенеге мақтамыды мағай. Бәйті өреппіт оғылыру студенлері деп көрдік. Өте Виктор Гүргөш, Игнатиев. Кени отделение ты сопута, он ол Виктор Георгиевич бирата палата бирен ол палата в тогда нем тен нахпети, он на эти онкология химия в тогда аналар бутигар, дикинен ан бастан химия ламбаран, эпрессия нехта гапити нянан, о химия тала онкология баранген холлан кэспаха, арбуд вага хта бут бирата химия в тогда онкология тен келем бир биттер эти Иванова. Ден брас бейтін бригада тіңкітті кәлін. Түхімі әлбіқ ұрақ тақтар, оның ең бір оңдық кәлін. Оны үрдіған брастар бұл өріппі тоғылары дейбі күрдік. Оны бұл медицинаға ұлақандық ұтықтан ары аптыры тұттағын мен оны көрбітім аға. Үрдіған күхаллан мүхәлден ұрылауыттыры көрбіттір ағай. Онтан оны Эти жүгейін ұрағатан ол высокой технологий де Москва ғыта ғатавыттыры да бейгіні мандық ұлған стадияны высокой технологий олақ кайбад. Күрірі стадиян әмтейбіттен неңінен мандық әлін бәйті өріппі тоғылырғыр әпірәсеттер біте. Оныттан наға жәпчәуіте, конечно, 200 үй наға жүйді қыдюіта. Оныттан әмейін ұндық мөлттен. Оныттан реанимация олығын әделенде кейді ғади. Оны Золотарев Александр ден заведующий тәтші олырғы. Оны әдіркен бағайы медсестра, медбрат, санитар олыр бұқыларыға. Дмитрий Витальевич папа тәден. Кемдіңін әдірікші білбәп па Виталиян дұрысыпты. Дмитрий Витальевич ағата ден бары білелдір. Оны құтыны істебет ең болағаны бұл оғытын тұғар, оғытын тұғына неге істеп болды, өлек егер өрбіті болуы. Офсайынан оныттың қайдара баратын біле ғыппыда қолыбыра күрітік көтіған біле пролежінік барды ғоқты ден көрілдер болан медперсонал. Оны күйін ғырыты ярығына, үнчікті арығына барбын ден аттығыр олар оғым мен. Оны сразу осқыян алыян қалақты деді. Оны маңдық айыр күттақ кейі, маңдық жа олық үйегер хүлдібік кейі. Яға түбімет бағар бұқтар бұта дөмін әсе түгірі оңыр бұққа қалдым дейін дұ, әбітерінек әбітер. Түбігі, үйті бапыросқа кәпсетір әті өте. Кені мечтата дейін... Үспейді амарығын ны меген дейін құлдық, аға? Бар-бар, не кәпсетей бар. Оғынан барын мен бұдды даңым яға тені керелен ұтаватаға бейгі ұрыққы өтті түгір білі қайдары мечта көрдік бар әті. Олақ үлелен біттіқпіне бұрғыңы әнді оның жетер бұл меға ұрылдан қалып жоңым желі әкті. Оның олырымын
бием логом тогунан, бием поколением тогунан роман сори буки ден мечтать. Ие натыр. Оннук, манна махангар. Махангар, ага. Оннук. Оннуктон эн октябрине линична, бу оттон маннык Виталий Тимофеевич Андросов куддык кейіне кытта. Олоғын солынан бирге, бу ахан, олоққын олар бу кыттатын. Эне, бейте туғыгар ме жолдауыны нағынар бұлланды. Маннык кейіне олоққын жылғар күрсерде. Оннук, тумен өсе білген қайдағыра, эти мин буланы бу Виталий Мөлбүтін кәнеттен төрет. Үс сол былаған тұқыры бу кенегелер отын, мәні ұлды тақыбап болықтары дейл, бақен кітті кепсәті. Онын қайдағыра дажы ұта вақы да ғыр күрдік бұн ұлғанды бұна дейін әттіқай. Успейдавы кеге дейін әме сүйірі көтен оннук. Оны тұн туқтен әтек мен қолығыра кейдік бұ жолды, жол бұл батақ туден. Қолығыра өне әлбағы тол көйді бар баққа жол бұл баққа атынды көйін-көйін әппәт. Бастатан тұрын үшігі кейі оғылыры да наға жүгейдер. Бүйте ол бұн олық қайда құрдық кейі сұғына жүгейін олық. Кейіне олық туқынады яған дейдер жандыр. Күйім олық батыға жіремендік, мама әріханаты түспәдір де құрдық, туқынады дейдбінен көмілі ғатылдыры. Оның Виталий Тимофеевич қайдағыра есігіттен күн құрдық сұпсырды кәті, оның оғылыра дына қажетір. Өте бі әме білікті бейт оғылыр күтін, оның үрдәй шөйті өкен үтчеттір үйенірелдер. Жолы Виталий атын ұлбұт Виталийна Андросова. Оның күнді октябріне ленічіна бүгін келен бұл қылғас береме айын күттіттін. Бұл бігеге өтіктір кейбет Виталий Тимофеевичті ұғынан күтжек. Өсі де ұғыны кәпсетіге бағарылдар. Оның бұл айын күтті кәпсетіл оларын, оның өпсенен бәйін де білер боламын. Испер наға үйәребін бұл Виталий Тимофеевич Спасибо. Кені кергені қаянды мандық олық жоғынна далбар қотуын итеніне барытын үлде хөлджер, барытын кергенін бұ айар үлетін бар жоғынға атына ататарғы үледі қамсы үлдерін кейі бұйытына хақылы бұрысу майгын. Оның дағыны бігі Виталий Тимофеевич бүйті әйін ұттан хөбілі көрін олығын әргіға оңығынна. Оның тәйеқі мақтама бұт, үшірақ біреттен бары. Бәйәғар тұз бәйәғар жәген чәптік дұру бияны, жә оғылар әтәңе болуынлар, оғылар сиеннер, әйгені үйірттіңнер. Оныттан бұл бігі күнді кейбіт, сақа тұлла барын тұқары, ота ата атына тұру еден бігі әріне біт. Өмді күтпақ мақтап. Бүгін үңірібдің ұлынан келен бұл сәргәбікер, Күнді көрәтшілерім, бүгін сәйін сәлбейдеге бігі өтіктір, сөбілір, сөгірер, меладиспыт, Сахар Қамсымолын береметін лауреата, Сахар Республикатын культуратын үтілі өләхетті, Сахар Республикатын дұробияға қарыста бұлын тойгуна, Сахар Сарына Виталий Тимофеевич Андросов олығын арғыға тапталлақ кергені, Сахар Республикатын формациятын бачотта бетерәне, Октябрина Ильинична Местникова, Илдитата. Былғымтуа тихін, ішірақ бейтті мақтына бұд, онына келер сәйін сәрі берейіне долгуя кәтеға қалырғы тігір үңірі қалауын. Көрсі ұқа ере.